Hola hola, yes mahoro canke mwaramutse nshuti yanje Buja Flavor. Ebana, nizere yuko aho uri wewe umeze fresh, umeze poa. Ati iyo hariko haragaragara ugutera imbere, basi menya neza yuko haca hagaragara ugushigikira, haca hagaragara ugusapotiningana wewe. Yes, nkuko bibona nshuti yanje ni Shani Queen. Ati uno munsi sinja gusenga, uno munsi sinteka, uno munsi nta na kimwe nkora, reka mfate time, mfate gusa only mfate gusa umwanya muto ndirimbe indirimbo ya Big Fizzo Maria. Shani Queen rero yikuye akayasho, Shani Queen yikuye ubwenge, acatangura kuririmba indirimbo ya Big Fizzo Maria. Kwa nini? Nkuko mubibona nshuti yanje ni Shani Queen ngaha yariko aririmba indirimbo ya Big Fizzo, indirimbo Big Fizzo aherutse gushira ku mugaragaro, Maria, tekero Maria. Ndani njabani shida ariko rero nshuti yanje, nimba wewe uzi yuko uri mushasha, gira subscribe, ugire like, commentaire, hanyuma wugurure ako gakengeri kugira uzohore wironkera ikiganiro ubwa mbere ndagishize ko gusa. Karibu sana sasa mu muryango wa Sules Ndimu Official. Tugende rero n'ubusesanguzi, ndagusesanguriye gatoya ino video ya Shani Queen. Ico mbere umenya nuko Shani Queen no muririmbyikazi wa kera, ni muririmbyikazi umwavuga ati wa zamani. Byesirike ni wa kera kuko uramwibuka kwa Lolilo, uramwibuka muri The Cousin na Afro, patati story ni ndefu huko siwezi kurudia hemo, si ndivyo? Ariko unkundire rero ndakutangurire ubusesanguzi kuri no video ya Shani Queen kuri TikTok yiwe. Icambere nkuko mubona aha Shani Queen ariko aririmba indirimbo ya Big Fizzo. Ariko ikintu kimwe jewe cantangaje nuko Shani Queen ngaha ntariko arapapaguza iminwa au bush kugira aririmbe indirimbo ya Big Fizzo. No, aririmba wanasema kibububu kiragiragi. Kwa nini sasa? Support yamaze kwikora. Shani Queen wamaze gukora support. Kubera iki udashaka gukubitsa iminwe uririmbe indirimbo ya Big Fizzo? Wewe mama, nini tena tatizo? Why? Ico rero jewe sinzi, nkawe ushobora kwibaza ni kubera iki? Sijui, utaniandikia muri commentaire. Ikintu ca kabiri womenya kuri ino video ya Shani Queen ku ndirimbo ya Big Fizzo Maria nuko yanditse ati Big Fizzo, this is my favorite song. Iyo ni indirimbo yanje nkunda, ni indirimbo napenda sana. Ariko ikintu rero cyo gutangaza nuko naravye mu makomantere Big Fizzo ntiyigeze yishura commentaire, nta na hamwe yigeze yerekana yuko yashigikiye kubona sister, kubona Shani Queen yashimye kureka gucumba ubugari akaririmba indirimbo yiwe Maria kuri TikTok, akacazana video no ku rubuga rwiwe rwa page ya Facebook. No, wa sasa hapa support inapita bure. Big Fizzo ntiwabonye support ya Shani Queen? Shani Queen ni kubera iki mama uririmba indirimbo ya Big Fizzo Maria ariko ntukubite iminwa? Support ilikuwa ni ukungaunga bana, tukubaliane na wewe. Na kwa nini sasa Big Fizzo haujamujibu? Yes, muri commentaire wewe wibaza nshuti yanje ni kubera iki Shani Queen yaririmbye kiragiragi indirimbo ya Big Fizzo? Ikindi wibaza ni kubera iki Big Fizzo atana kimwe yashimye kuvuga? Eske iyo yagira commentaire wibaza yuko Lolilo yacha bibona canke Afro yacha bibona canke babandi bacha babibona?
wivu ni kidonda jamani, ukishiriki utakonda. Ariko ni kintu ciza kwa Shani Queen kwerekana yuko agira support. Ntitubimumenyereye cyane inshuti zanje kubona agira support nkuko benshi bakunda kubivuga. Abarindikazi b'abarundi barakunda kwigungira sana. Muri commentaire wibaziki nyite ndimu umusesanguzi wawe wa Buja Flavor.